Perkenalkan, nama saya Vina Relia Fitriani, Prodi D3 Farmasi semester 4 dengan NIM 48401230002 dari Universitas Kamarul Huda Badarudin. Pada kesempatan ini, saya akan melakukan swamedikasi dengan kasus batuk dan demam pada anak. Halo ayah dan bunda, apakah si kecil sedang batuk dan demam? Tenang, dalam video ini kita akan membahas apa itu batuk dan demam, apa saja gejalanya, dan cara mengatasinya di rumah secara aman dan tepat. Ayo kita mulai. Apa itu batuk dan demam? Jadi, batuk adalah mekanisme alami tubuh yang sangat penting. Ini seperti sistem alarm atau perlindungan yang membantu membersihkan saluran nafas dari lendir, debu, bahkan kuman. Misalnya, saat si kecil menghirup udara yang kotor, tubuh secara otomatis merespon dengan batuk agar partikel asing tersebut tidak masuk ke paru-paru. Sedangkan demam adalah tanda bahwa tubuh sedang melawan infeksi. Suhu tubuh normal anak berkisar antara 36,5 derajat Celcius hingga 37,5 derajat Celcius. Jika naik di atas 38 derajat Celcius, maka itu sudah dianggap demam. Biasanya, demam muncul sebagai reaksi tubuh terhadap virus atau bakteri yang menyerang, dan ini menandakan sistem imun sedang aktif bekerja. Jadi, batuk dan demam sering terjadi bersamaan, terutama ketika anak sedang mengalami infeksi saluran napas seperti flu atau pilek. Jadi, ayah dan bunda tidak perlu panik dulu. Ini adalah hal yang cukup umum apalagi saat pergantian musim. Mari kita kenali gejala-gejalanya. Jadi, beberapa anak mengalami batuk kering yang terasa gatal di tenggorokan dan tidak mengeluarkan dahak. Ini biasanya karena iritasi atau infeksi virus. Ada juga batuk berdahak yang terdengar berat seperti bergelembung. Ini terjadi karena adanya lendir di saluran napas. Selain itu, demam biasanya ditandai dengan suhu tubuh di atas 38 derajat Celcius dan bisa disertai wajah kemerahan, tubuh hangat, atau bahkan menggigil. Anak-anak bisa menjadi lebih rewel, susah tidur, dan nafsu makannya berkurang. Beberapa anak juga mengalami gejala tambahan seperti pilek, muntah ringan, atau diare. Nah, yang perlu diwaspadai adalah bila gejala menjadi berat. Misalnya, anak tampak kesulitan bernafas, terlihat sangat lemah, atau bahkan mengalami kejang. Bila ini terjadi, segera bawa ke dokter ya bunda. Selanjutnya, mari kita bahas soal pengobatan. Dimulai dari terapi farmakologi atau pemberian obat. Yang pertama ada obat penurun demam. Obat yang paling sering digunakan adalah paracetamol. Dosisnya disesuaikan dengan berat badan sekitar 10-15 mg per kilogram setiap 4-6 jam dan maksimal 5 kali dalam sehari. Paracetamol cukup aman, tapi kadang bisa menyebabkan mual atau ruam ringan. Idealnya diberikan setelah makan agar tidak mengganggu lambung. Bisa diberikan lewat mulut seperti sirup atau tablet kunyah atau lewat dubur seperti suppositoria terutama jika anak muntah. Pilihan lainnya adalah ibuprofen, namun hanya untuk anak usia di atas 6 bulan. Dosisnya sekitar 5-10 mg per kilogram berat badan setiap 6-8 jam. Perlu hati-hati karena bisa menyebabkan iritasi lambung jika diminum saat perut kosong. Hindari ibuprofen jika anak sedang mengalami muntah atau diare terus-menerus. Yang kedua ada obat batuk. Jenis obat disesuaikan dengan jenis batuk. Untuk batuk kering bisa diberikan obat antitusif seperti dextromethorphan, tapi ini tidak boleh diberikan untuk anak di bawah 2 tahun. Efek sampingnya bisa berupa kantuk dan mual. Sedangkan untuk batuk berdahak bisa menggunakan obat ekspektoran seperti guaifenesin. Obat ini membantu mengencerkan dahak sehingga lebih mudah dikeluarkan. Nah, penting juga memastikan anak minum cukup air untuk membantu proses pengeluaran dahaknya.
Yang ketiga ada obat tambahan jika sesuai. Yang pertama ada antihistamin seperti cetirizine diberikan jika batuk disebabkan oleh alergi. Kemudian yang kedua ada antibiotik hanya jika infeksi disebabkan oleh bakteri. Misalnya pada kasus pneumonia dan harus atas resep dokter, jangan diberikan sembarangan. Kemudian yang ketiga ada obat herbal seperti madu bisa digunakan jika terbukti aman. Ingat, madu hanya boleh diberikan pada anak usia di atas 1 tahun untuk menghindari risiko botulisme. Tak hanya obat, perawatan di rumah juga sangat penting. Berikut ini beberapa langkah perawatan dan obat yang bisa ayah dan bunda lakukan. Yang pertama ada kompres hangat. Tempelkan di dahi dan ketiak untuk membantu menurunkan demam. Gunakan air hangat, bukan air dingin. Yang kedua ada cukupi cairan tubuh. Saat anak demam atau batuk, tubuh lebih mudah kehilangan cairan. Pastikan anak tetap minum cukup, bisa ASI, susu, atau air putih sesuai usianya. Yang ketiga ada istirahat cukup. Biarkan anak banyak tidur atau beristirahat. Ini akan mempercepat pemulihan. Jangan dulu ajak anak jalan-jalan atau beraktivitas berat. Yang keempat ada pola makan sehat. Berikan makanan lunak, mudah dicerna, dan bergizi. Hindari makanan yang terlalu manis atau berminyak. Yang kelima ada kelembapan udara. Udara yang kering bisa memperparah batuk. Gunakan humidifier atau letakkan baskom air di ruangan agar udara tetap lembab. Yang keenam ada bahan alami. Yang pertama ada madu. Bisa membantu meredakan batuk pada anak usia di bawah 1 tahun. Kemudian yang kedua ada jahe hangat. Bisa membantu menghangatkan tubuh dan meredakan tenggorokan gatal. Ketiga ada bawang merah yang dioleskan di punggung atau dada dipercaya bisa membantu melegakan napas. Meski cara alami bisa membantu, tetap utamakan kenyamanan dan keselamatan anak ya bunda. Kapan harus ke dokter? Perhatikan tanda-tanda bahaya yang memerlukan penanganan medis segera. Yang pertama, demam tinggi yang tidak turun dalam 3 hari. Kedua, anak lemas tidak mau minum sama sekali. Ketiga, muncul sesak napas, napas cepat, atau bibir tampak kebiruan. Keempat, ada kejang. Dan yang kelima, batuk tidak membaik setelah 7 hari. Jika ayah dan bunda melihat tanda-tanda ini, jangan ditunda. Segera bawa ke dokter ya. Selanjutnya, tips aman swamedikasi. Swamedikasi atau pengobatan mandiri bisa dilakukan dengan aman asal sesuai aturan. Yang pertama, gunakan obat sesuai dosis dan usia anak. Kedua, baca label obat dengan teliti sebelum memberikan. Ketiga, gunakan sendok takar bukan sendok biasa. Keempat, jangan mencampur 2 obat yang mengandung bahan aktif sama. Kelima, hindari memberikan obat dewasa meskipun setengah dosis. Terima kasih telah menyaksikan video ini hingga selesai. Semoga informasi tadi bermanfaat dan bisa membantu ayah dan bunda merawat si kecil yang sedang batuk dan demam. Ingat, yang terpenting adalah tetap tenang dan pantau kondisi anak secara menyeluruh dan jangan ragu berkonsultasi dengan tenaga kesehatan bila dibutuhkan. Sampai jumpa di edukasi berikutnya, tetap sehat selalu.